Pessoal, N sabe faze kel jogo li, N ka sabe nem modi ki ta funciona, ma ponto. Onde va? Chorei até dormir. Pff, não me lembro. Bem, dando continuidade, va, eu nunca, chama isso aqui tá saiu assim. Recebi flores. Oh, até que já recebi flores. Já recebi flores, sim. Es brinkadera di sertu modu ta permiti nhos konxe un poku más sabe di ki akontise ku mi ô no, ka ne? Kuriozidadis. Prósimu é anal giratóriu. Nem sei o que é isso. Nton nu sigi na brinkadera Eu Nunka Nadei Peladu. Já, já nadei peladu, já nadei peladu. Toma banhu na mar peladu. Izatu. Mi finji di bêbadu. Fingir di bêbadu? N ka ta rikorda ma N finji di bêbadu. Nah, kila N ka kustuma faze, so si na tiatru. Mandei nudes. Oh! Quem nunca? Quem nunca? Beijei por pena. Beija algen pa podi pena. Nah, tudu beiju ki N da foi real, nunka ka foi pa pena ou pa algu du tipu. Nah, nunka. Vamos lá ver qual vai ser o próximo. Eu nunca levei um bolo. Bolo, levar bolo, só se pa leba bolo pa festa di Natal na skola, tempu skola, N ta lebaba sin, N ta rikorda. Ma leva bolo na otu sentidu nau. Vamos lá ver qual vai ser o próximo. Eu nunca chorei até dormir. Ora vez, outra vez, só se for pa durmi kantu mi era bebê. Pamodi talvez N ta txoraba pa N durmiba ô N ta txora ti N durmi kantu mi era bebê. Fuji di kaza, fugir di kaza, N ka ta rikorda di mi Anilton ta fuji di kaza. Acho ki nau, nunka N ka fuji di kaza. Fugir di kaza, mi senpri N bai N ta volta, N ka fuji. Bo broxei Broxei Broxar Verbu broxar N ka studa kel verbu li na skola nton N ka sabe Diskulpa Eu nunka Vamos lá para próximo então Eu nunka pan liguei pro ex Já Já liguei pro ex Mas pronto Nem vamos recordar Eu nunka. Eu nunka briguei na rua, até ki já, infelizmente já, já briguei na rua. Motivos agora não me lembro, mas pronto, aconteceu, meninices. Ah, continuando, vamos lá ver qual vai ser o próximo. Anal... Corre, Você que troça com minha, me que nem sei você, nem que pesquisa na Google. E nunca. E vamos lá. Tirei a roupa na rua. Eu não. Tem costuma tirar roupa na rua, pode ser que completo, ok, mas já entra roupa para tomar banho na chuva, já entra roupa na mar, já. Menti meu telefone. Menti meu telefone. Pessoal, kel nka sei kuzê, si nhos sabe kuzê ki significa kel-li, nhos dexa na komentáriu. Bora pro próximo, eu nunca ah, Você na troça comigo, a sério go. Pessoal, se nhos sabe kel-li kuzê ki significa, nhos dexa na komentáriu, ok? Fogo. Próximo, me exibi na web. Já, já me exibi na web. Já. Para quem, já não me lembro. Eu nunca me apaixonei. Quem nunca? Quem nunca? Se bu nunca o apaixona, deixa na comentário. Para lá, próximo, eu nunca fui penetra em festa. Epá, ser penetra é uma coisa negativa, né? Mas eu costumo algumas festas que nunca convidaram assim para dono de festa, mas alguém que convidaram, convidaram. Então pronto, estive lá.